Che, ¿y si hacemos una torta? Opa. Sale tortita. Sale tortita. Sale tortita. Sale tortita. Bueno, en las instrucciones de acá de la cajita, o sea, dice que necesitamos 3 huevos. Nos dimos cuenta y teníamos 1. Así que vamos a tener que ir al Carrefour nuevamente a comprar huevos. Así que bueno, vamos a la aventura de conseguir los huevos. Vamos a hacer la mejor torta del mundo. ¿Qué le tenemos que poner a la torta ahora? Dulce de leche, chocolatito. De todo. Bueno, está lloviendo todo, pero subir al Cerro Otto nos preparó para estas condiciones. Acá está el que casi se muere congelado. Y bueno. Sí, ¿no? Sí, eso sirve. Va como piña. Va a ser el mejor día para hacer mandadito. Bienvenido. Ya volvimos, fuimos a buscar más ingredientes que aparecieron ahí improvisaditos, dulce de leche, unos chocolates. Esta es la segunda vez que voy a hacer la torta. La primera la hice hace 2 días y no se elevó tanto. No sé si porque será el molde grandecito o si lleva algo u otra cosita como para que leve. Así que bueno, vamos a meterla a la cocina. I opened up my eyes to the world. I opened up my mind to it now. I opened up my heart to a girl and hope she doesn't tear it all down. And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear. Her laugh was always my favorite sound. You know I always loved all the ways you made me feel. There's nothing that compares. Every day it felt so real. I couldn't get enough. You're the one whose time I'd steal. You showed me how to love, how to open up and deal. Yeah. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want. That's the only thing I know. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want. That's the only thing I know. Sometimes I don't wanna wake up. Bueno, ya pasaron los 5 minutos de batir la mezcla de lo que fueron los 3 huevos, las 20 cucharas de leche soperas. Había que meter la mezcla después de lo que es la exquisita, batir 5 minutos y ahora vamos a ponerle los chocolatitos. Mandale todo, ¿eh? Sí, sí, sí. El otro falta. Ahí está. Opa, Opa, che, creo que es mucho. ya fue. Oh, amigo, tiene una pinta. Uno para acá. Opa. Primero. ¿Qué fue? Sometimes I don't wanna wake up. I stay in bed for the day, yeah. I think about where you lay, yeah. And the nights that we stay, yeah. All the things that you say to me. All the times that you come over to stay with me. All the problems that you said were okay with me. All the problems that you had when the Esto había que mantecarlo. Bien. ¿Y sabes que no me acordé de poner antes? Había que dejar. Calentándolo 15 minutos. Sí. to a girl and hope she doesn't tear it all down. And like a little strand of her hair, a piece of her will always be found on my pillow in the shirts that I wear. Her laugh was always my favorite sound. You know I always loved all the ways you made me feel. There's nothing that compares. Every day it felt so real. I couldn't get enough. You're the one whose time I'd steal. You showed me how to love, how to open up and deal, yeah. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want, that's the only thing I know. You used to call my place home, 'cause we never felt alone. You're the only one I want, that's the only thing I know. Sometimes I don't wanna wake up, I stay in bed for the day, yeah. I think about where you lay, yeah. And the nights that we stay, yeah. All the things that you say to me.